Ha'u-nia dalan nia loos no koristu. Na'i atu ne'e mai dalan liu karik husi ha'u. Nia labele ba Aman Maromak. Na'i hori-oin. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Iha tempu ne'ebá, Jesus liafuan ba dehan: Susar ba imi ne'ebé hadarake profeta sira-nian, maibé imi-nia beiala sira rasik mak oho ba sira. Nune'e imi fó sasin hodi hakarak mós imi-nia beiala sira-nia hahalok sira. Basá sira mak oho, imi mak hadarake. Tan ne'e, Maromak nia Matenek dehan: Ha'u sei haruka profeta no apóstolu sira ba sira. Balun sira sei oho, no balun sira haterus. Maibé Maromak mai husu konta husi ema opas ne'e nian, kona-ba profeta sira hotu nia raan, ne'ebé nakfakar lori mundu ha'u, husi Abel nia raan to'o Zakarias nian, ne'ebé ema oho iha altár no santuáriu nian. Tebes ha'u dehan ba imi, ema sira-ne'e sei hetan kona-ba buat hirak-ne'e hotu. Susar ba imi, doutór funu-fuan sira-nian, ne'ebé hadau iha xave matenek nian. Imi rasik la tama, no imi tan hanetik dalan ba sira ne'ebé hakarak tama. Bainhira nia sai husi ne'ebá, eskriba no farizeu sira hahú haksesu maka'as ho nia, hodi koko halo nia ko'alia kona-ba buat barak. Sira buka atu halo nia sidi ho nia liafuan atu nune'e sira bele dudu nia. Lia Maksoin. Ba Prezidente Konsellu Imprensa, ho nia membru sira, Embaixadora Estadu Komunikasaun Sosiál, Sekretáriu Estadu Misaun Sosiál, Embaixadora Austrália iha Timor-Leste, Embaixadora Nova Zelándia iha Timor-Leste. Administradór Postu Balibo, xefe suku sira, xefe aldeia sira, xefe bairru sira, katekista sira, madre sira, maluk jornalista sira hotu. Kristu, boa tarde ba ita sira hotu. Ohin ita selebra, komemora tinan 50 Balibo Five, jornalista na'in-lima ne'ebé mate. Selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa, ba dala tolu. Ita agradese. agradese ba Maromak. Ho ita-nia maun sira nia sakrifísiu, maka ita bele moris iha. Iha primeira leitura, livru husi Liurai sira nian, ko'alia kona-ba Liurai Salomão. Liurai Salomão dedika templu ne'ebé foin harii ba Aman Maromak. Nia aman David prepara tiha sasán sira, materiál sira, prepara templu. Tuirmai, nia maka kompletu. Na'in-hitu sira wainhira prontu, sira inaugura, no mós nia harii Aman Maromak. Tuirmai fó bensaun ba povu Israel. Hodi ita fiar Maromak, ita lori povu ba Aman Maromak. Iha segunda leitura, São Paulo nia surat ba sarani sira iha Korintu, maka reflesaun Maromak nia justisa husi fiar iha Jesus Kristu ba sira ne'ebé fiar. Ema hotu-hotu hanesan. Ema hotu-hotu halo tiha sá, no lakon ona Maromak nia glória. Maibé husi Jesus nia sakrifísiu, ho nia terus no mate, hetan salvasaun. La iha ema ida hetan salvasaun ho sira-nia sakrifísiu ka servisu, ka tuir ukun-fuan Maromak nian. Salvasaun no justisa ita la hetan. Ita labele sosa, ita labele selu, ita simu hanesan prezente ida husi ita-nia fiar iha Jesus. Ita simu ho gratuitu. Leitura foun hanoin mai ita katak ita rekoñese ita-nia an katak ita ema la perfeitu. Ita ema la perfeitu, ita sala-na'in, ita presiza halai Maromak nia futar oin, atu nune'e ita moris nu'udar sarani loos. Leitura fó esperansa ba ita katak salvasaun ba ema hotu-hotu ne'ebé fiar. La'ós ba ema balu de'it, salvasaun ba ema ne'ebé fiar iha Jesus. Ita-nia fiar, ita sarani sira-nia fiar katak ita hetan salvasaun liuhusi Jesus. Iha Evanjellu Jesus hirus ba ukun-na'in sira, farizeu sira, saduseu sira. Tanba sira hada rate profeta sira-nian, maibé sira-nia be'an sira lakohi. Jesus si'at ba sira tanba, la'ós tanba sira hada rate ka fiar rate ba sira, maibé tanba sira la simu sira-nia mensajen. Sira la tuir sira-nia mensajen, maibé sira tuir sira-nia be'an sira. Jesus dehan ba sira, susar ba imi, doutrina ukun-fuan sira-nian, ne'ebé hadau tiha sa'e matenek nian. Imi rasik la tama, no imi taka netik dalan ba sira ne'ebé hakarak tama. Maluk sarani doben sira, ita-nia realidade mós dala barak hanesan ne'e, hanesan Jesus nia tempu. Semana buat tan, selebra finadu, maluk sira, agora ita iha rate, maluk materiál sira-ne'e, maibé oinsá ita halo tuir sira-nia mensajen sira ka, dala ruma hada rate, maibé bainhira sira sei moris dala ruma, ita la vizita, la akompaña sira. Ne'ebé, se ita entre ita-nia netik nia husu ba ita, oinsá ita tuir sira-nia liafuan sira, ka ita hatudu katak ita onra, maibé ita realidade, ita kada bosok ita-nia an, bosok Maromak, bosok ita ema seluk. Liurai Salomão halo templu Maromak nian. ikus mai, maski imi halo, sei halo kompletu, sei observa, sei observa, ikus mai, livra sei, sei rai Babilónia, destrui ba, destrui ba. Buat ne'ebé ita halo permanente. Maromak buat ne'ebé halo permanente. Tanba liuhusi ita-nia fiar iha Jesus, katak maski ita mate, ita hetan moris ho Allah. Ita hetan moris ho, ita hetan moris ho Allah. Ne'ebé maluk sarani doben sira, iha ita-nia moris loroloron, la'ós ita, la'ós ita labele halo templu ka igreja, ne'ebé ita presiza atu halo ita-nia edukasaun, atensaun, i la'ós. Se ita haree profeta sira-nia mensajen. Se ita halo igreja boot, di'ak, dignu, fatin di'ak, pás, maibé oinsá ita-nia fiar, ita simu Maromak nia mensajen ka, ita halo tuir Maromak nia ukun-fuan sira ka lae. Se ita halo de'it igreja boot, ka templu boot, ka ita halo rate, ka ita halo uma. Ne'e, ya, maski ohin ita halo, maski ohin Maromak nia ukun-fuan sira. São Paulo dehan ba ita hotu. Ita hotu hanesan sala-na'in, ema la perfeitu, ita haraik an iha Maromak atu agradese ba Maromak, hanesan liurai Salmão, responsavel ba povu Israel. Agradese ba Maromak, reza ba povu, harohan ba Maromak, Maromak, i hakarak, i povu tenke halo tuir Maromak, fiar ba fatin. Nu'udar sarani mós presiza halo sakrifísiu, sakrifísiu hanesan ita-nia maluk jornalista sira ne'ebé halo. Sakrifísiu maski sira mai, sira dook, maibé sira ikus mai, sira trajédia. Ita-nia sakrifísiu, iha ita-nia moris loroloron, ita mós nu'udar sarani, Jesus mós lori ba ita atu halo sakrifísiu. Tanba Jesus oferta an, mate, mate ba ita, atu salva ba ita. Ita-nia sakrifísiu ne'ebé ita halo, sakrifísiu baibain, maski buat ki'ik ita halo, ita halo ba domin. Santa Teresa de Calcutá dehan, buat ne'ebé ita halo, la'ós buat boot, maski buat ki'ik ita halo, maibé motivasaun ita halo ba domin. Ida-ne'e importante. Ne'ebé maluk sarani doben sira, ohin loron ita selebra loron jornalista sira-nian. Mai ita hotu hamutuk ho sira, reza ba sira. Atu nune'e sira bele brani, korajen atu haklaken lia-loos. Hanesan jornalista sira na'in-lima ne'ebé halo buat ne'ebé hatudu, buat ne'ebé iha realidade, iha realidade, hatudu ba mundu, hatene situasaun realidade, no bele moris, tuur ita moris iha realidade. Ne'ebé maluk sarani doben sira, mai ita moris loroloron, rona Maromak nia vontade, nu'udar sarani, bainhira ita simu batizmu, Maromak nia domin tama ona ita-nia fuan laran. Espíritu mak gia ita, dirije ita, kolaborar ita, ita haluha reza, liurai, liurai, reza ba Maromak, mós presiza reza nafatin, atu nune'e ita bele hala'o ita-nia servisu nu'udar jornalista, nune'e ita presiza Maromak nia tulun, atu domin Maromak nia povu, Maromak, la'ós dosa, atu sebe. Ne'ebé loron mai ita ho fuan laran, sai agradese ba Maromak, tanba jornalista na'in-lima ne'ebé mate, sakrifísiu, no ita agradese ba família sira, sei moris, Maromak nia tulun sira bele susesu nafatin, suporta ba povu Timor-Leste, no mós sira-nia Hosi, ba ita-nia Bispu Norberto do Amaral, bispu sira hotu, na'i-lulik sira, atu Na'i haraik ba sira naroman no aten-brani iha sira knaar santu, ita harohan. Ba Kreda Santa nu'udar sinál maksoin ba buat tomak no hotu, atu iha ema hotu ne'ebé moris ohin loron, bele hatene katak sira Maromak nia oan, no bolu sira atu bele moris didi'ak nu'udar maun-alin iha domin, dame no progresu nian, ita harohan. Ba ema hotu ne'ebé tau matan ba dame, justisa, no moris di'ak isin no klamar povu nian, liuliu malukun-na'in nasaun ida-ne'e nian, atu ho roman Maromak nian, sira bele hatene hakiak buat ne'ebé di'ak hodi bele tahan direitu no moris di'ak ema hotu nian, ita harohan. Ba ita-nia maluk matebian jornalista sira, Greg Shackleton, Tommy Stewart, Gary Cunningham, Brian Peters, no Malcolm Rennie, ne'ebé mate iha Balibo, no Roger East, ne'ebé mate iha Dili. Na'i halo sira-nia klamar deskansa iha Ita-Boot nia reinu lalehan, ita harohan. Ba maluk jornalista timoroan no estranjeiru ne'ebé dedika sira-nia an ba haklaken lia-loos durante iha tempu okupasaun Indonézia nian, no ne'ebé hahú iha 1966 mai to'o referendum iha tinan 299, atu Maromak hai sira-nia klamar hetan roman rohan-laek iha reinu lalehan, ita harohan. Ba maluk jornalista timoroan estranjeiru sira ne'ebé ke hala'o sira-nia knaar iha Timor-Leste mai to'o tempu okupasi kan, inklui jestór Rádiu Komunidade Maliana, Filomeno Soares nia klamar, atu hetan rohan-laek iha Maromak nia sorin kuana, ita harohan. Ba jornalista sira hotu iha Timor-Leste nian, Na'i haraik ba sira naroman no aten-brani iha sira-nia knaar, atu nune'e sira buka justisa no lia-loos, tuir Maromak nia liafuan nabilan, ita harohan. Ita-nia maluk ne'ebé aniversáriu, Serapi Arete da Costa Fernandes, ita agradese hamutuk ho nia ba Maromak, Maromak, grasa di'ak, ita harohan. Ba ita-nia maluk matebian sira, Rev. Sekretáriu, Gary Cunningham, Tony Stewart, Malcolm Rennie, Brian Peters, Roger East, Kamaldeen Ahmad Bangura, Sanders Toenes, Agus Mulawan, Francisco Borja da Costa, Bernardino Guterres. Matebian sira seluk, Jestór Filomeno Gonçalves Magalhães, Jestór Nascimento Província, jornalista Agostinho da Costa Guterres, ita reza ba sira-nia klamar, ba sira-nia klamar deskansa iha reinu lalehan. Ita harohan. Maromak rohan-laek bele buat hotu, Ita-Boot hakarak soi ema hotu, rona ita-nia povu nia harohan. Haraik pás ba mundu tuir ita hakarak, haraik sobu ba ita-nia kreda, atu ita simu iha orasaun. Ami harohan ne'e, hodi Na'i Jesus Kristu, ita Oan, Maromak ba ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. hamutuk ho buat kalan hirak-ne'e, ita atan povu nia funan. Serimónia santa liturjia ne'ebé ami halo ba domin bele tulun ami manán. Ami halo ne'e, hodi nune'e Jesus Kristu ita Oan, Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Maromak horik ho imi. Horik mós ho ita. Sai ideon ba Maromak. Ami sai ba Maromak. Mai ita agradese Na'i. Na'i Aman Santu, Maromak Na'in rohan-laek, agradese ita nafatin husi rai-ulun to'o rai-li'ur, ne'e ami-nia loos, ami maksorin, hodi Kristu ami Na'i. Hamutuk iha Trindade, ami halo hodi hanoin nia mate, ho fiar metin ami haklaken nia moris hi'as, ho laran metin tebetebes, ami hein nia fila mai nakonu ho glória. Tan ne'e, hamutuk ho anju no santu sira, ami hahi'i ona liman ita, hodi hananu ida-idak ne'e. hodi haraik halo-ain ba sira-nia espíritu, atu sira bele nakfilak mai Amu, Na'i Jesus Kristu, futar. Iha oras ne'ebé nia sarani tau, atu ho hakarak rasik, simu terus mate, hola tau, haraik bensaun, simu fatuk, fó ba eskolante sira, simu hotu-hotu, ha'u isin ne'ebé ita-nia sei sarani tau. Nune'e mós hanesan ho iha, nia kaer kalis ne'e hodi agradese, foti nia eskolante sira dehan: Simu ba hotu-hotu hemu, ne'e kalis ha'u-nia raan, raan aliansa foun no rohan na'in, ne'ebé ita-nia no ita-nia maun hotu sei nakfakar buka susar. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. Ami agradese Ita, tanba Ita-Boot simu ami atu servi Ita iha mistériu santu ida-ne'e. Ami haraik tebes ba Ita, atu simu daudaun Espíritu Santu bele liur ami hamutuk iha isin-lolon ida de'it. Na'i, ami netik ba Ita kreda namkana moran, kmanek no karidade, hodi liur hamutuk ho Papa, Leão 14, ami-nia bispu Roberto Amaro, ho sira hotu ne'ebé haknu'u an ba Ita-nia povu. Ami netik Ita atan matebian sira, matebian jornalista na'in-lima, matebian sira seluk ne'ebé Ita-Boot bolu ona ba Ita, tuir tiha ona Kristu nia ilas no mate, bele hamutuk ho Kristu nia moris di'ak. Ami mós imi maun-alin imi-nia feton sira seluk ne'ebé hakmatek tiha ona hodi hein moris di'ak. No sira hotu ne'ebé husik ona mundu ne'e, ho Ita laran luak simu sira ba iha Ita futar ho Ita laran. Na'i, hatudu laran luak mai ami, no haraik grasa, atu ami hetan fatin nia moris rohan-laek. Hamutuk ho Virjen Maria, Maromak nia inan, hodi Amu São José, ho kmanek apóstolu sira no santu hotu-hotu, ne'ebé moris ho Ita belun, hodi mundu hamutuk, atu hananu iha belun Ita, hodi Jesus Kristu, Ita Oan. Hodi Kristu, ho Kristu, ba Kristu, ba Ita Aman Maromak, Ita hamutuk iha Espíritu Santu, hanoin glória tomak oras ne'e no ba nafatin. Amen. Ho neon ho laran ida de'it ita hamutuk harohan, Nune'e hanorin. tuir ami-nia Na'i Jesus Kristu, ami Maksoin, nia hitan mai nakonu ho glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot bele hatún ona ba Ita-nia apóstolu sira: Ha'u dame ba imi, ha'u hela ba imi ha'u dame. Keta hamatan ba ami-nia sala, maibé hamatan de'it ba imi-nia fiar. Haraik ba ami unidade no dame, tuir Ita hakarak. Ita duni ho Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame horik nafatin ho imi. Malu, Kristu nia pás. Wainhira Maromak hatudu nia an, ita sei sai hanesan nia. Basá ita sei haree. Mai ita. Na'i ho haraik an, ami harohan ba ita. Nu'udar ita fó an ona ami ho Kristu fortalese-nia rai. Ami harohan, tulun ami hetan mós Kristu nia moris. Amen. Hodi Na'i Jesus Kristu, ita Oan, Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Maromak ho ita. Maromak Fi'i tomak Na'i, haraik bensaun ba ita, Pai, Filho no Espíritu Santu. Amen. Ami agradese ba Amu Pároku Santo António Balibó, Amu Aaron Eka SVD, ne'ebé prezide misa iha lokraik semana ida-ne'e ba ita hotu. Agradese mós no obrigadu wa'in ba kolega sira ne'ebé akompaña ona, ba kolega husi Buin, Le'u, deskulpa karik sala. No mós ba família hotu husi jornalista sira, ba rádiu komunidade sira ne'ebé partisipa hotu ne'e, família hotu husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, hotu husi Konsellu Imprensa nian, agradese wa'in ba ita-boot sira-nia partisipasaun, no mós ba sarani sira iha Balibó, ba ita-boot sira-nia prezensa no partisipasaun ne'e. Hanesan mós agradese no obrigadu wa'in ba embaixadora husi Nova Zelándia, no embaixadora husi Austrália nian, obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia partisipasaun. Ita-boot sira-nia partisipasaun no iha misa ida-ne'e, nu'udar kuaze ida ba ami, misa ami jornalista sira bele hala'o ami-nia knaar, sai hanesan knaar ida ne'ebé ke brani hanesan maluk jornalista sira ne'ebé ke iha ona, inklui maluk jornalista na'in-lima iha Balibó, no mós maluk sira seluk tan ne'ebé ke la konsege temi sira-nia naran, tanba barak demais. Fó brani mai ami, no brani mai ami, atu nafatin haklaken lia loos, hodi ita lori demokrasia ba nasaun livre, no ita hanesan ho nasaun sira seluk iha mundu ne'e. Obrigadu wa'in, aproveita oportunidade ida-ne'e, ami konvida ita-boot sira, ita hamutuk, tanba Prezidente da Repúblika, Señór Exelénsia Ratu Jota iha ne'e ona, ita bá hamutuk iha leten, depois ami konvida ita-boot sira, ita bá hamutuk sunu liur iha fatin ne'ebé ke ita-nia mártir jornalista na'in-lima mate ba. Ami konvida mós Amu Pároku, no mós sarani sira, no koru, se bele karik ita hotu, ita bá hakotu ita-nia serimónia misa agradesimentu no misa requiem ida-ne'e ba iha ita-nia maluk mártir na'in-lima ninia mate nu'udar símbolu ida ba ita-nia misa agradesimentu no misa requiem ida-ne'e. Hamutuk ho Prezidente da Repúblika, Señór Exelénsia Ratu Jota, ne'ebé ke mai iha ne'e, mai hela ita iha leten. Thank you to the Ambassador of New Zealand, the Ambassador of Australia, and the families of the five journalists for attending this mass. Your presence and support represent to the sets of journalists that continue to guide us, the journalists of today and tomorrow. Therefore, we would like to invite the Ambassador of New Zealand and Australia to join us in a flower light and candle lighting ceremony at the site where the five journalists were killed. This act is thus a symbol of our deep thought and respect for these martyrs, and also a commitment to the truth. Thank you very much. Mai ita sarani sira ba hamutuk ita agradese no parabéns ba enfermeiru sira ne'ebé selebra sira-nia aniversáriu. Mai ita basa. Misa hotu ona ba Maromak.